książkę Liki, liki, lajlą, li. Gdy ją czytam Liki, liki, lajlą, li. Łatwiej zasypiam Liki, liki, lajlą, li. Cały świat zabawek wnet porywa mnie. Kto mi powie, jak to dzieje się? Mam piżamę Liki, liki, lajlą, li. Kota, pata, sarę Liki, liki, lajlą, li. Gdy o nich czytam Liki, liki, lajlą, li. Łatwiej zasypiam Liki, liki, lajlą, li. Pełen listów świat wnet porywa mnie. Kto mi powie, jak to dzieje się? Pełen listów świat wnet porywa mnie. Kto mi powie, jak to dzieje się? Kto mi powie, jak to dzieje się? Kto mi powie, jak to dzieje się?